Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua sehat selalu ya teman-teman. Oke teman-teman, nggak perlu basa-basi lagi, biar tak kelamaan kelanjutan vlog dari saya. Langsung aja ya teman-teman, simak terus videonya teman-teman. Sekarang aku ada di gedung Traveloka teman-teman, dan di sebelahnya itu biasanya orang-orang menyebut dengan rumah pohon teman-teman. Biasanya tempat ini buat foto-foto yang bagus dari rumah pohon itu teman-teman. Oke teman-teman, ikutin terus ya teman-teman. Nah ini ya teman-teman, kalau dari atas penampakan Bendungan Wonorejo seperti ini teman-teman, benar-benar indah teman-teman. Ikuti terus videonya teman-teman. Apalagi kalau menjelang maghrib teman-teman, biasanya orang-orang mau lihat senja dari atas ini teman-teman. Konon katanya tempat wisata Waduk ini sebagai pasar teman-teman, zaman dahulu teman-teman. Kalau kelihatannya dari atas ini, dari bawah itu sangat bagus sekali teman-teman. Lihat di sekeliling teman-teman. Mungkin yang pernah kesini atau yang belum kesini, datang aja ke sini teman-teman. Tepatnya di Desa Wonorejo, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur teman-teman. Oke teman-teman, next video teman-teman. Oke teman-teman, kita turun dulu teman-teman dan pindah di sebelahnya teman-teman. Nah kalau dari tadi ada di atas itu teman-teman, ini sekarang pindah di sebelahnya teman-teman. Tiba-tiba saja ada penampakan teman-teman, ada penampakan kuda teman-teman. Dan setelah kita telusuri, dan ternyata itu patung kuda teman-teman. Maaf gak tahu teman-teman, soalnya tadi dari kejauhan teman-teman. Goblok! Nah itu penampakannya kalau dari atas teman-teman, sungainya Waduk Wonorejo teman-teman. Oke teman-teman, ikuti terus video dari kami ya teman-teman. Ikutin terus ya teman-teman. Nah ini teman-teman, kita berhenti dulu teman-teman. Nah itu jalannya teman-teman, sangat tajam sekali teman-teman. Kalau teman-teman mau kesini, siap-siaplah apa itu, remnya harus cakram teman-teman, biar enggak terjadi hal yang tidak diinginkan teman-teman. Soalnya berbahaya sekali teman-teman. Oke teman-teman, kita mau turun lagi teman-teman, mau pulang.
Oke teman-teman, untuk vlog hari ini sampai di sini dulu ya teman-teman. Ikuti vlog kita selanjutnya ya teman-teman. Semoga video ini bisa menghibur untuk kalian semua ya teman-teman. Aku doakan semoga teman-teman di sana sehat semua ya teman-teman, dan terhindar dari virus yang berbahaya itu teman-teman.